Fazil kaijagui Fazil hamjagui ano khoroksa ni pore yakare reka onimis ebroma bongge khwai mona shorani present nangke bini para Agartala guruka bosti ang jesuk pai cherai talang bini nogo thango osungno bini buma buha songano lato koto ba bui ho ang ani parani borok rokno ma onek bano talangmi thanga ani area ni ani yongsong rokno afro borok ano onek no opoman khaiye na ani area ni ani yongsong no opoman khaiye na hoka এরপর বড় কাইসে কোনো সাও বিনি বাবু নों তাই ববাই মালাইয়া কোনো নিনি লাইব आं गोथां tongsa kini sawo inki ang onek afro onek no ang duku nangman pore ani parani borok rok ano tese kepele tu bhaikya bin babu sai ho koto thangbano high court je thani supreme court je thani court engai sini level baya sungsi kon jago hinchaka erpore nang ani cherai no botununya thanga bongne no onek bano jesuk ba thango ang song opomanangai phayo ang cherai tlangai tununya hini thangborong kai bini ma sawo oso cherai no jung do dok bahai chari nai nungbo ma tete maya nai ngada nung no tlang thani hini nyai case khaji hini sawo borok case khaji ang case bu khai kya case ni digi thangib ang kono just tingal liya yango thani hinga yango thangka borok je khaji hinga ang joto no khai kya borok ano usukoi thangka ani laibo borok no borok khasakawo usukoi thangya khuna bo jaga rotu gya tongka ang oni mes no boy bus contact ni bage ang busuk try khaya haibana ang bono bin ma babu song ano usukai hasali to ni kham bobai ang bobai thaise ko busai malliya bini bage jere khorgo tongmo hile milina hine bus kosto khaya haibano usuk dini poreng ang tini khnaka bini bu ma bu ha song bono alada borui bai kanya nai to